Allora, cresta facile e cresta difficile Noi facciamola difficile Andiamo Allora, se te che sei vecchio stai attento Oh cazzo, ma questo è difficile davvero E va affanculo Oh cazzo Oh cazzo Oh cazzo Bravo cazzo Oh cazzo Oh cazzo Oh cazzo Sono veramente sottili Ecco le creste Oh cazzo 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 Cazzo Oh cazzo Oh cazzo Oh cazzo Cazzo Per oggi basta creste. Grazie per la visione. Grazie per la visione.